Bryndís, fullkomið tímabil að baki maður. Léttir og gaman? Já, þetta bara geðveikt. Þetta fór í svolítið hörku hérna í seinni hálfleik, var það kannski viðbúið? Já, það náttúrulega, við vissum alveg að þær myndu koma dýrvillisir í leik, ég trúi því alveg. Það ætlum nú ekki að fara að láta okkur vinna. Þannig að við bara fengum hörkuleik, svoleiðis að það líka bara að vera, þetta úrslitin, þegar úrslitakeppnin, hún á að vera svona. Svolítið lykillinn að þessi seríu að þið náðu aftur dampi á heimavelli, kannski ekki góð framist á heimavelli á móti Val, en þið hélduð ykkar í þessari seríu. Já, við vorum náttúrulega, mér varst við mjög góður síðasta leik, bara frábærar, bara bæði innan sem utan um allar, og hérna, og svo bara, heldum við áfram með þessu leik? Það eru voru sko að trufla mig, heyrðu ekki að vera að kalla mig. Jú, ég heyrðu það, þannig að ég ætlaði bara að leifa þér að fara og fagna til hamingju Bryndís, Íslandsmeistari. Takk fyrir.